Үйіңізге игілік бағалы бізім телеқараушылар. Сосы басланыя тұрған ярық күн сізге тек игі хабарлар әкелсін. Ем бізді өзіміздің программамызды әру ярық хабардан басламыз келеді. Түн өнілерді яңы Өрінгөй қаладың Ноғай ел-мілет маданият автономиясы Россиядың Ямағатшылық палатасының разылық хатын алған. Ем сосы икон амаламадан бізім сюжетімізді қарама шақырамыз. 2020 жылда Яңы Өрінгөй қаладың Ноғай ел-мілет маданият автономиясы Ұлы Еңудің 75 жылығына бағыслап, Еңу бәрімізге де тең деп аталған проектті яшауға ендірді. Онда Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы артисті Майя Рамазанова қалға иларында язылған ерларды ноғай тілінде ерлап естірді. Ама бұл концертте тек ноғайлар тұл, Яңы Өрінгөйде яшайтан бәр мүлетлердің де елшілері қатнастылар. Бұл икон амалама ақында концерттен қайтқаннан соң бізге ерші Майя Рамазанова өзі хабарлады. Бұлтыр 75 йыллық еңгу йылына проект әзірленген еді. Бізім ноғай тілінде қауға заманда ерланған ерларды. Сол проект Яңғы Өрінгөйде бірінші не алды, грант алды. Ем биыл ковидтен сөп болмады. Биыл көкөк айында сол айдың соңында Өрінгөйге барып сол проектті атқардык. Проекти катнашты көп милеттер, Өрүнгөйдө жашайтан, басынан айтпасаң, местный национальный культурный автономия ногай эл, ногайлардын со Өрүнгөйдө. Олар со грантты жеңдилер, эм катнашпага со концертта чакырдылар, башка милеттерди де. Бегикон жардам этти администрация Яңғы Өрінгөйдің басшысы Воронов, ем қатнасылар, құмықлар да, чувашлар да, башкерлер, қайдан білейм, нелер, неніцлар да болды, ноғайлар болдылар, бір 6-7 милет болды. Бек икон манелі концерт болды, сол бек икон концерт озды. Ендігісі болса, бұл мәнелі іс үшін, халқылар ара достықты, татымлықты беркіту үшін еткен құлықларын сыйлап, Яңы Өрінгөйдің Ноғай ел-мілет маданият автономиясының әуелгі башысы Хайырбек Алакаевке Россиядың Ямағатшылық палатасының разылық хатын сосы икон конференцияда ұзаттылар. Айрбек Алакаев Москвадан қайтқаннан соң, біз оның туған ауылында еркін юртта болып, оның әйелінің төгірігінде олтырып, сосы хабарды терен білме сүйдік, ем оныман кеңестік. 2020 жылда қауа ұтылғаны 75 жыл болды. Сол 75 жылға біз Ноғай Өрінгөй қаласының ноғай мәдениеті ноғай ел. Проект етпей шалыстық. Проектті айттық, победа насихатына деп. Соны іздеп бастағанда, міне Алла Тала растырды, сенің переводларыңға растық. Сол переводларды алдық. Соны біздің еткенде, бізге предложили, орыс айтқандай. Сіз басқа мәлеттілерді қауға өткенде, солармен бірге еткеніңіз. Айтқа шығару, солармен бірге етейік. Солармен бірге қосылысып, бірге ойымызды айтып, өзіміздің проектіміз бердік. Көтерісті басқа маданиятлар, мүлеттердің маданиятларды разы олылар. Қауғада, ұлы аталық қауғада көп мүлеттер өткендер, қауға өткендер яңларын салып, қанларын төгіп, қолырына сауыт сап, ұлы еңгуді өткендер. Сол ұлы еңгуді үшін бізде өзіміздің ата-бабаларымызды қауға еткенін білдірмей шалыстық. Бізім әйелден, менің әйелімнен, анам әйелімнен, Абайдың бебесі қалған, үйтіліп.
Атайым үш бебесі өйтілген погибший бесі. Абайым да жиенлері, жиенсіші қауға өтіп келген госпитальді, а жиені Курской областы қалған. Курский битвада, Курский дуғала. Сон үшін сол есімізге аламыз, мұтпайық деп айтамыз. Өші тұрған ясауға білдірейік, мынадай қауға болған, мынадай қауға да bizim halkımızda özünün yigitliğin, batırlığın görsken. Son Muratlar salıp mınadi proyekt ettik. Proyekt Qara Qaza qadan geldi so pandemiya. Bermedi etpege. Bermedi etpege. Bermedin 221-nji ýylga galdyrdyk. 221-nji ýylga galdyrdyk. Biz sizin ýyllaryňyzdy Maya Ramazan'a verildi. Onu da şakırma Murat saldık. Şakırdık. Salı kala. Yağın oran koydu böles. Gazabay Stalitsa Rossiyiydi. Salı yağın oran koy. Şalsıtlar. Torçeski kollektifte. Balılardın bağı da. Geldi uças vat etpege. Sol kegende kötöresmen netip. Senari yazıp. Muzey etip. Fayende. Banda bizde var Center Nasionalnyk Kultur Montajnyk dep. Sonda ikon ned ettik. 30 aprelde sonu ettik. Son mutluldu netti. Mutlulmatta esimizde kaldı ikon zangıragan konsert boldu. Всероссийская программа этник деген улчи практика не конкурса бейт этти. 4-й конкурс. Biz sonda özümüzdün nemiz proyektimiz berdik. Oylanmadık. Biz победитель olup çıktık. 500 madeniyat organizatörünün içinde biz победитель olup çıktık. Bunu yanılardan tek ne günlerde biz Moskva'da olduk. Bizim madeniyatımız aittı, Noğay el deyip aittılar. Sonda ne ettik? Лучшие практики в сфере национальных отношений. Bol, ne ettik? Презентовать etip, kol soktular, диплом berdiler. И Сборникке бизим немиз, сборник учик практике кирген. Креативные практики оживляют оживление культуры наследия денде. Сон не бердилер. Книга язып бердилер. Онши. Самый лучший эксперт Максимов деп саналат. И касымызда регион бар. Кубань дидога, Полван, Краснодарский райдан. Sondan da общественная организация культурных объединений города Армавира ордерлер книгаларын берділер. Молодцы деп. Біз де айттык Армавир біздің Ноғай ауылы болған, біздің Туғанов мырзаларымыз тұрған анда айлен. О, мында бар книгада. Ермелі ауыл. Ну, есімізде де Ноғайлар тұрған білеміз, нетеміз де орда түйіндер. Біздің аталық исследователіміз Султан Қазыгерей, Долина Жатоғай, соға напротив Прочнокопская крепость болған. Сонда служил командиром дивизии, Первой Кавказской дивизии, сонда еткен. Соны тайттық, есімізге түсірдік. Сондай міне ауылға қайтып келдік. Көтерсін. Москвадың өзінде Ямағатшылық палатада сонда икон барғы алғаныңда мына үйрегіңде қайдай сезімдер тудылар. Не зат ақында ойланатан едің вот сол вақытта? Қуанатан, қуаныш бар еді. Біздің Ноғай мүлетіміз міне мында қатынасады сол общественный палата Ямағатшылық несінде общественный палатада бар, біздікілер де бар. Басқа мүлеттердің ішінде біз де өзімізді сыйлап сағамыз, көрсетеміз. Өктемлік керек. Өктемлейміз. Сонда да бек икон немізге болды. Оны мен жалғыз еткен жоқпын. Менің қасымда дирекшілер болған. Олар маған көп жардам еткендер, көтерісті айтқым келеді, солар көтерісті жардам еткендер. Ясауқа да тіледім. Ясауқамыз да келді. Мынау бізге көрсетіп берік өзіміздің етін. Бізге мүйіз. Мен халықпан болады дейді. Тойыңда қиынлығында сол халықпан болған. Біздің ой халықпан болған.
Мен билем сизге яңы Уренгой қаладын башчысы да бир күн ярдам эткен, ар дайымда со проект кутулгандан соң, концерт озгандан соң катнашуучуларга сыйлык грамоталар берилгендер. Олардын атлары айттырылган, мен со икон халк ыйылган нын ишинде сага өзүнө айрым ыраазылык билдирген. Биз аны өзүбүздүн зат хабарларыбызда бергенбиз бирнеше кереде көрсөтүүдө эттик. Эми мен бүгүн сени мен мен көзбен көзгө расып сол хабарды эсткенимизге де бек сүйүнөбүз. Халкыбыз билсин. Ясаукка берим керек. Ясаукка мураттарына жетсиндер. Көрдүк, көрсөттүк. Биздин жолубузду алсындар. Bizim yolumuzdan barsınlar. Artık bolsa biz süyünük biz. Artık bolsunlar. Bizden artık etsinler. Yasavukalar. Tolgan programalar, köp programalar var. Sonun etsinler. Sonun biz orga murat etip sağınamız. Körsetsinler. Ne desin? Halkta köresti özümüz kadiyi söylüyor. Ne de? Bolotan, dünyanın üstünde bolotan zatlardı. Özümüz halkımız sıylı орнун көрсөтүп тургандай тойду мурасы алабыз. Не десең, биздин өзүбүздүн культурабыз, өзүбүздүн эмис салай көтөрө дүйнө белгилүү да. Тарыхыбыз. Тарыхыбыз да, маданиятыбыз да биздин көтөрө салай дүйнө белгилүү, тагы да билдиргибиз келет биздин. Ошо. Билдиргибиз келет. Ата-бабалардан калган жолмун барыбыз да бизде келет. Ошо. Буну сынын эткен келет. Ясаукка Söyle, siz айтқандай мына интернетпен қарайды көп жатты. Интернетпен не деп шалсадылар. Сол ясаукалар деп айтайын, мен де бір орта ясында келдім. Общественный құқыққа. Орта яс. Яс заманда тартынатан не дедім. Сол орта ясына келгенде сол мен не дедім. Мен мені білемін, сен біздің көп оқығанмын, сен біздің ноғай тарих хақында, ноғайлардың бұрынғы әуелгі ерлері, Олардын атлары акында көп макалалар жазасың, көп жерлерге барасың. Ол да бир икон кулук. Адамдар билсиндер деп не десе, олар окуп көп яңы затлар биледилер. Мен де сенин макалаларыңдан бирнеше өзүм билмей турган затларды мен де окуганмын, билгенмин. Мен сол кулукту да не жатса демеп өтөт сол кулукту жүргүзбө. Канымызда бар. Мен қолған бойында өскемен мен балалай. Икон қарттардың сөздерін есімде тұрат сөйлеуші кім. Сақаман қарттар айтқан, сол сақаман адамдардың айтқан сөздерін мен есімге түсіріп, мынада жерде не бар деп сөйттім. Сол мақалалар мен мен басқа мемлекеттің краеведтерімен растым. Олар да оқиылар бізім. Язадылар. Бір жерде ерсі болады, бір жерде олар да айтады деп. Болған деп, мен де айтамын деп болған. Бір тілге шығамыз. Бір тілге шығамыз, бір неге десің, не десің. Тарих оларда да бізде де бірдей. Бірдей. Біз мында қоңыз болып жашаймыз да, қоңыз болып жашаймыз. Сол қоңыз болып жашаған соң тарихымызды біле. Сөйле, біраз санымыз аз қалған бізім, ноғайлардың санымыз бек аз. Енді сол санымыз жоқ деп бізден етік боладылар, білдіргісі келмейділер. Білдіргісі келмейді. Санда ту құлық, бір-бірін сыйлағанда құлық. Жүрекпен, ақ жүрекпен қайтып сыйлайсыз сонан өзін. Сонымен мен нетіп, расамыз, басқа мемлекеттердің нелерімен, краеведтермен де расып, хабарласып, сонымен айтып, мынадай заманда деп болған, мынадай жылда болған, мынадай тарихта бар, науы. Ерісіп бастасақ, біздің мырзалар біздің мырза болып шығады. Біздің өзендер біздің өзен болып шығады. Сол өзендер, сонымен келеміз де. Сомене айтаманта мене армай бирдегилер берилдилер. Абазалар мен расамбыз. Абазалар да айтат малатсы. Сиз мене деп нетес, машалла. Эл бурган, не мене сиздин нелериңиз деп айтат. Карашайлар мен расакта туган юртларды айтамыз. Мына байда биздин кабырлар, мезарлар биздики деп айтамыз. Биздин шеркештерибиз, коңуздарыбыз. Олар да биздей болуп кыйынлык көргөндөр. Сүрінлікке кеткен оларда. Аңшы. Сүрінлікке кеткен. Сондай көтір ердер біз. Деп тамырасып татым болғанбыз.
Сөйлөө дүйнөдө биз бүн тамырласкан татыбыз сөймөй, бир-бирибизге деп нетпей урап биз сонун. Сонун ясау када бидермиз керек, бул урушпай, нетпей, нет таласпай, муну деп нетпей керек. Сондай Фарида. Озуп кеттим келеди Фарида, бана сен айттым. Гүнеде глава городу новый үрүнгөй бизге сыйлык кагытлар берди. Сыйлык кагытлар сенде барсын онда. Сага да берилген, айтып не десең, сен де басында тургасың. Сен бизмен неде концертте болмасаң да сенин атыңда барган, сен бизге де көп затты неткес, мына сенин де агамызбыз. Сау болуңуз. Кайырбектин айтуунча, сосундай икон проектлер Яңы Өрүңгөй каласында да, башка биздин ногайлар жашайтын жерлерде де алды көп проектлер боларлар, көп еңүлөр боларлар деп сенеди. Сосу икон сеним мен, икон жоралармын, йылы жоралармын, сосу биздин көрсөтүүбүздү бүтүргүбүз келеди. Шалкиз тилинши улу 15-чи өмүр Аскар Тау. Аскар, Аскар, Аскар Тау. Аскар Тау, сенде бир мин бар. Басыңа балапан торгай шырылдасып ете алмас. Бауырыңна карсак кизен агым казып өтө алмас. Ата ана, сенде бир мин бар. Алты уулду тең көрмөс. Алган шык, сенде бир мин бар. Алты ай түздө жүрсөм йокламас. Аргымак, сенде бир мин бар. Ажел келсе токтотпас. Кара жер, сенде бир мин бар. Катуу уйкулаган жигитти акырын чайкап уянтпас. Асан Кайгылы 16-чы өмүр. Кайдан табарсың? Заманыңды яманлап, бизди карып табылмас. Өз боюңду түзөй бер, юмула шарып табылмас. Ағымағын яманлап, тұлпар қайдан табарсын, түйгініңді яманлап, сұңқар қайдан табарсын. Иіс мәйін яманлап, епар қайдан табарсын, көлдің суын яманлап, әділ қайдан табарсын. Хакымыңды яманлап, әділ қайдан табарсын, өз барыңды яманлап, асыл қайдан табарсын. Ақ тоныңды яманлап, атлас қайдан табарсын. Өз басыңды зорайтып, теңлес қайдан табарсын. Қартларыңды яманлап, кеңес қайдан табарсын. Досманбет Азаулы 16-шы өмір. Тоғай, тоғай, тоғай су. Тоғай, тоғай, тоғай су. Тоғай қондым өкінмен. Қолғамалы ала балта қолға алып, топ басладым, экон мен. Тобыршығы бейіп, яй салып, душпан аттым, экон мен. Тоғын сыртлы нәр егіп, кош көшірдім, экон мен. Ту қиырығы бұр тұтам, тұлпар міндім, экон мен. Туған айды торлантып, тулыға кейдім, экон мен. Ал шымылдық ішінде, зерлі орындық үстінде, тұлымшағын тоғылтып, ару сейдім, экон мен. Өкінместей болғанмын, әр мамайдың алдында шахид кештім өкінмен. Талгиз тіленші ұлы 15-ші өмір. Талгиз айтар екенде, шалқан болмай боз болмас, шағыл болмай тау болмас, шақ ярамай үйрік юырмас, шағына етпей құнантайлар ат болмас. Шабылмай үйрік сыналмас, атадың ұлы әр егіт тамғаларын айырып, қиян деген юртларға сыпырылып белсеніп, қия көшпей ят болмас. Тұлыпсыз батыр яуға шабалмас, солақсыз арба көш алмас, сойлақсыз тісілер бұзылмас, он озывай сорау соралмас, 18-де яс болмас, ялғыз сөйліп бас болмас, қыс күнінде яз болмас, яз күнінде қыс болмас. Бақтың түскен әмірге алғасаған мұнан іс болмас, қиын болмай тыныш болмас, қиналмай әрге мал бітпес, ағарған ап-ақ сақал қаралмас,
Aksamdan son kün şıkmaz. Buğavsız asau tutturmaz. Burunluksuz atan yektirmez. Burulmay aru avuz öptürmez. Turumtaydan kıran kus bolmaz. Torgaydı taslap kazdalmaz. İtelgiden igi kus bolmaz. İtsiz koyan da ola almaz. Kus mırzası ak sunkar. Ondan igi kus bolmaz. Körüngende eş yazmaz. Buyurmasa ol da almaz. Kus sultanı boz duygun. Körüngende eş koymaz. Körünmese ol da almaz. Kus patşası bidayık. Körüngende eş yazmaz. Köp işinde bir yakşıdı. Kümünlüskün köp yaman. Künçülükpen kör almaz. Sol yakşıdan sonradın. İtin kusun kolga alıp. El gıdırsa tav almaz. Alınız da beriniz, aşanız da kiyiniz. Irkusuz iyi olar körünüz, ölmeyi nefsi tıyılmaz. Esenim de, sağım da, elim üçün yer yazsam, tavarıqqa dan bolıp, yazgan yazu yoyulmaz. Men de sizmen amanlasamın, yaxşılıqpan kalınız.